Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala Mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man istanna bi sunnati ila yaumiddin, amma ba'd. Pamene tukuenda ulendo wathu opita ku Mozambiki, pamene tagawana anyamata ena ajina Habibu Idrisa amene alowa mu Mozambiki wina chakuruo, ndipo ifeyo tikulowa mu Mozambiki amene wakulimbe, pamene taitanidwa so ni manyumuzi limwe ena amene tifuna kukaenderana nawo kukatha kukawalimbikisa pa nkhani zokhuzana ndi Chisilamu, komanso tikatha kucheza nawo pambuyo kunena kuti alowa Chisilamu kodi ni mavuto anji amene akumana nawo, endi atitana anthu amene wawa ndi cholinga chonena kuti tipite tikawachezere endi tikathiso kuwalimbikisa zina pa zinyengo zimene akukumana nazo. Endi abale azanga timakhala tikuziwa kunena kuti pamene new muslimu wabwerera kumene kuchipembedzo cha Chisilamu amakhala akukumana ndi zinthu zosiyanasiyana, chitozo, chinyozo, kunenedwa zinthu zimene zizosakhala bwino paifuna kuti walowa Chisilamu. Potengera onaya kuti anthu ena Chisilamu amachimva mwawo mwawo sazo kuti Chisilamu ndi chani, pambuyo ponena kuti munthu amene walowa Chisilamu amakhala kunyozedwa, kuyankhulidwa zimene zizosakhala bwino. Ndi apa pati kupita kumene kuku mukhoza kuona imene ndi nyanja amene tikuyenderamo, apa pati kuyenda pa boti tikupita kuti tikupita ku nyanja, tikupita ku Mozambiki yake amene ali walimbe, ndipo alhamdulillah apapa tikuenda pakati pa nyanja. Mafuno abwino kuti Allah atifowesere endi pakati tikuoloka tikathe kufika kumene kuku, ndipo ndi mmene mukuoneramu nyanja imene iyi tikuenda pa nyanja ndithu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.